Gera. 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 Trúa. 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 Peta. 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 Show. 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 Einmana. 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 Tapa. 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 Studio. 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 Fullkommen. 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 Pennavinur. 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 Armur. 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 Gera. Gera. Trúa. Trúa. Beita. Beita. Sjó. Sjó. Einmana. Einmana. Tapa. Tapa. Studio. Studio. Fullkomin. Fullkomin. Pennavinur. Pennavinur. Armur. Armur. Flugvöllur. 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 Segura. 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 Raving. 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 Telja. Telja. Telja.
Telja. Póstkort. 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 Þjálfari. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Norður. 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 Neita. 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 Setning. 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 Flugvöllur. Flugvöllur. Sigra. Sigra. Hreyfing. Hreyfing. Telja. Telja. Póstkort. Póstkort. Þjálfari. Þjálfari. Halda áfram. Halda áfram. Norður. Norður. Neita. Neita. Setning. Setning. Því. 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 Ósk. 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 Ljúga. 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 Mistakast. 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 Virðast. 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 Mannfjöldi. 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 Flug. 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 Flugfélag. Flugfélag.
Flugfélag. Flugfélag. Snjallt. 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 Ráðgáta. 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 Því. Því. Ósk. Ósk. Ljúga. Ljúga. Mistakast. Mistakast. Virðast. Virðast. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Flug. Flug. Flugfélag. Flugfélag. Snjallt. Snjallt. Ráðgáta. Ráðgáta. Hliðið. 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 Fljótt. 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 Ryðja. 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 Skyndilega. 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 Búast. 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 Eyðileggja. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Námskeið. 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 Tækni. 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 Eigandi. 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 Hliðið. Hliðið. Fljótt. Fljótt. Ryðja.
Ryðja. Skyndilega. Skyndilega. Búast. Búast. Eyðileggja. Eyðileggja. Annað hvort. Annað hvort. Námskeið. Námskeið. Tækni. Tækni. Eigandi. Eigandi. Grár. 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 Venta. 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 Hvorki. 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 Skemmtilega. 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 Ljótt. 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 Ytri. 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 Gjöf. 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 Bráð. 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 Gangstétt. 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 Belti. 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 Grár. Grár. Venta. Venta. Hvorki. Hvorki. Skemmtilega. Skemmtilega. Ljótt. Ljótt. Ytri. Ytri. Gjöf. Gjöf. Bráð. Bráð. Gangstétt. Gangstétt. Belti. Belti.
Kór. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Stríð. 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 Mínus. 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 Styttu. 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 Svæði. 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 Kjúklingur. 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 Vísindaleg. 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 Vel. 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 Leiðtogafundi. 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 Kór. Kór. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Stríð. Stríð. Mínus. Mínus. Styttu. Styttu. Svæði. Svæði. Kjúklingur. Kjúklingur. Vísindaleg. Vísindaleg. Vel. Vel. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Rólegur. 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 Spilla. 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 Björt. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Höfuðborg.
Höfuðborg. Múrsteinn. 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 Alltaf. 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 Tilgangur. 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 Skrifstofa. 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 Staðreynd. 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 Formi. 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 Rólegur. Rólegur. Spilla. Spilla. Björt. Björt. Höfuðborg. Höfuðborg. Múrsteinn. Múrsteinn. Alltaf. Alltaf. Tilgangur. Tilgangur. Skrifstofa. Skrifstofa. Staðreynd. Staðreynd. Formi. Formi. Langt. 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 Meða. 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 Spegill. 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 Rusl. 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 Veltu. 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 Mikið. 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 Samskipti. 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 Íttu á. Íttu á.
Íttu á. Íttu á. Dýrmætur. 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 Lána. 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 Langt. Langt. Meiða. Meiða. Spegill. Spegill. Rusl. Rusl. Veltu. Veltu. Mikið. Mikið. Samskipti. Samskipti. Íttu á. Íttu á. Dýrmætur. Dýrmætur. Lána. Lána. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Lúa. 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 Vindur. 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 Fangelsi. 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 Hoppa. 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 Jarðskjálfti. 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 Hrópa. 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 Dómari. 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 Hjálm. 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 Tungumál. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Lúa. Lúa. Vindur.
Vindur. Fangelsi. Fangelsi. Hoppa. Hoppa. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Hrópa. Hrópa. Dómari. Dómari. Hjálm. Hjálm. Tungumál. Tungumál. Veggfóður. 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 Lyfta. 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 Þakk. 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 Varla. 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 Klárt. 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 Fjarlægð. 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 Vitur. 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 Vængur. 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 Vestur. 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 Kaffihús. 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 Veggfóður. Veggfóður. Lyfta. Lyfta. Þakk. Þakk. Varla. Varla. Klárt. Klárt. Fjarlægð. Fjarlægð. Vitur. Vitur. Vængur. Vængur. Vestur. Vestur. Kaffihús. Kaffihús.
Á. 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 Bleikur. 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 Visku. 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 Jörð. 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 Ráðlerkja. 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 Skýrsla. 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 Nema. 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 Frekar. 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 Hestur. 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 Ennþá. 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 Á. Á. Bleikur. Bleikur. Visku. Visku. Jörð. Jörð. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Skýrsla. Skýrsla. Nema. Nema. Frekar. Frekar. Hestur. Hestur. Ennþá. Ennþá. Keisari. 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 Vissulega. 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 Rödd. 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 Skipulag. Skipulag. Skipulag.
Skipulag. Vandræði. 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 Brútt. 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 Tól. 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 Stigi. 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 Æðislegt. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Keisari. Keisari. Vissulega. Vissulega. Rödd. Rödd. Skipulag. Skipulag. Vandræði. Vandræði. Brútt. Brútt. Tól. Tól. Stigi. Stigi. Æðislegt. Æðislegt. Skiptast á. Skiptast á. Festi. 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 Sérstakt. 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 Röð. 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 Stela. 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 Pedia. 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 Kverki. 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 Skoðun. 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 Öld. Öld.
Öld. Öld. Stutt. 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 Reglulega. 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 Festi. Festi. Sérstakt. Sérstakt. Röð. Röð. Stela. Stela. Byðja. Byðja. Hvergi. Hvergi. Skoðun. Skoðun. Öld. Öld. Stutt. Stutt. Reglulega. Reglulega. Busta. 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 Athuga. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Byssu. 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 Glær. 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 Mála. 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 Skrýmsli. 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 Trommur. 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 Mið. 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 Útsýni. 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 Busta. Busta. Athuga. Athuga. Í uppnámi.
Í uppnámi. Byssu. Byssu. Gler. Gler. Mála. Mála. Skrýmsli. Skrýmsli. Trommur. Trommur. Mið. Mið. Útsýni. Útsýni. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Keppni. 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 Grínisti. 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 Léttvæg. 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 Borgarstjóri. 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 Leiða. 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 Hugur. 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 Slys. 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 Hált. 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 Menga. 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 Í gegnum. Í gegnum. Keppni. Keppni. Grínisti. Grínisti. Léttvæg. Léttvæg. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Leiða. Leiða. Hugur. Hugur. Slys. Slys. Hált. Hált. Menga. Menga.
Samuth. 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 Flut. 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 Matræði. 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 Sent. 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 Byrja. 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 Titel. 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 Lögfræðingur. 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 Auka. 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 Hraði. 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 Aftur. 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 Samúð. Samúð. Hlut. Hlut. Matræði. Matræði. Sent. Sent. Byrja. Byrja. Titill. Titill. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Auka. Auka. Hraði. Hraði. Aftur. Aftur. Fara. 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 Umönnun. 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 Skíði. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn.
Í staðinn. Sannarlega. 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 Meðal. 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 Erfitt. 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 Blautur. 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 Myndarlegur. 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 Strönd. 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 Fara. Fara. Umönnun. Umönnun. Skíði. Skíði. Í staðinn. Í staðinn. Sannarlega. Sannarlega. Meðal. Meðal. Erfitt. Erfitt. Blautur. Blautur. Myndarlegur. Myndarlegur. Strönd. Strönd. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Brána. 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 Flugvél. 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 Bakari. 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 Andaðu. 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 Sterkan. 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 Einfalt. Einfalt.
Einfalt. Einfalt. Tré. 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 Vegna. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Brána. Brána. Flugvél. Flugvél. Bakari. Bakari. Andaðu. Andaðu. Sterkan. Sterkan. Einfalt. Einfalt. Tré. Tré. Vegna. Vegna. Fortjöld. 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 Elskaðir. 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 Dagatal. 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 Leyfa. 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 Tímaritið. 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 Vaskur. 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 Athöfn. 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 Sími. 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 Píramída. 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 Berg. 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 Fortjöld. Fortjöld. Elskaðir. Elskaðir. Dagatal.
Dagatal. Leifa. Leifa. Tímaritið. Tímaritið. Vaskur. Vaskur. Athöfn. Athöfn. Sími. Sími. Píramída. Píramída. Kerfi. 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 Fyrirgefa. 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 Leikhús. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Stöng. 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 Leið. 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 Ford. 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 Fatlara. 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 Manna. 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 Hátíð. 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 Kerfi. Kerfi. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Leikhús. Leikhús. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Stöng. Stöng. Leið. Leið. Ford. Ford. Fatlara. Fatlara. Manna. Manna. Hátíð. Hátíð.
Fast. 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 Uppspretta. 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 Gröf. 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 Vöxtur. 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 Skáldskapur. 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 Útskýra. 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 Enda. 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 Heimurinn. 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 Halda. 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 Hlutfall. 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 Fast. Fast. Uppspretta. Uppspretta. Gröf. Gröf. Vöxtur. Vöxtur. Skáldskapur. Skáldskapur. Útskýra. Útskýra. Enda. Enda. Heimurinn. Heimurinn. Halda. Halda. Hlutfall. Hlutfall. Hægur. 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 Lágt. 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 Skin. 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 Átak. Átak. Átak.
Átak. Þreyttur. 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 Gráðugur. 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 Hækka. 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 Gras. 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 Orka. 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 Avenue. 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 Hægur. Hægur. Lágt. Lágt. Skin. Skin. Átak. Átak. Þreyttur. Þreyttur. Gráðugur. Gráðugur. Hækka. Hækka. Gras. Gras. Orka. Orka. Avenue. Avenue. Jarða. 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 Orsök. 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 Blása. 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 Raflaða. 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 Ræðu. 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 Baðherbergi. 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 Prósent. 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 Uppgötva. Uppgötva.
Uppgötva. Uppgötva. Flóð. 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 Uppskeru. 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 Jarða. Jarða. Orsök. Orsök. Blása. Blása. Raflaða. Raflaða. Ræðu. Ræðu. Baðherbergi. Baðherbergi. Prósent. Prósent. Uppgötva. Uppgötva. Flóð. Flóð. Uppskeru. Uppskeru. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Ís. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Mynd. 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 Borð. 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 Heila. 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 Tevja. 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 KM. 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 Meðaltal. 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 Saga. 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 Benda til. Benda til. Ís. Ís. Koma í veg fyrir.
Koma í veg fyrir. Mynd. Mynd. Borð. Borð. Heila. Heila. Tefja. Tefja. KM. KM. Meðaltal. Meðaltal. Saga. Saga. Hitastig. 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 Umferð. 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 Góðgerðarstarf. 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 Átt. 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 Til. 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 Fótbolti. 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 Hjarta. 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 Kvöldmatur. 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 Klassískur. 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 Handrit. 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 Hitastig. Hitastig. Umferð. Umferð. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Átt. Átt. Til. Til. Fótbolti. Fótbolti. Hjarta. Hjarta. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Klassískur. Klassískur. Handrit. Handrit.
Framtíð. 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 Munur. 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 Vinna. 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 Bundin. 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 Efni. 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 Sjálfstæði. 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 Leiðari. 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 Gleðinlegur. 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 Heppni. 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 Breiður. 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 Framtíð. Framtíð. Munur. Munur. Vinna. Vinna. Bundin. Bundin. Efni. Efni. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Leiðari. Leiðari. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Heppni. Heppni. Breiður. Breiður. Austur. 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 Stöð. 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 Alinn. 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 Vekkur. Vekkur. Vekkur.
Vekkur. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Frí. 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 Diva. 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 Sauðfé. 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 Reiðufé. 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 Mæla. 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 Austur. Austur. Stöð. Stöð. Alinn. Alinn. Vekkur. Vekkur. Fyrir utan. Fyrir utan. Frí. Frí. Diva. Diva. Sauðfé. Sauðfé. Reiðufé. Reiðufé. Mæla. Mæla. Dalur. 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 Klíantur. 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 Almennt. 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 Reynsla. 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 Kenna. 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 Meðlimur. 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 Renum. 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 Hraður. Hraður.
Hraður. Hraður. Alvöru. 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 Krukku. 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 Dalur. Dalur. Glíantur. Glíantur. Almennt. Almennt. Reynsla. Reynsla. Kenna. Kenna. Meðlimur. Meðlimur. Renewum. Renewum. Hraður. Hraður. Alvöru. Alvöru. Krukku. Krukku. Guð. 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 Ásamt. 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 Bíta. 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 Fytu. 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 Fylgja. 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 Fagna. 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 Fauna. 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 Mila. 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 Thökn. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Guð. Guð. Ásamt. Ásamt. Bíta.
Pita. Fetu. Fetu. Fylgja. Fylgja. Fagna. Fagna. Fána. Fána. Míla. Míla. Þögn. Þögn. Skammast sín. Skammast sín. Niðurstaða. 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 Mótmæla. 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 Önd. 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 Meðan. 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 Hefðbundin. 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 Vista. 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 Hringrás. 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 Blindur. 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 Aðgerð. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Mótmæla. Mótmæla. Önd. Önd. Meðan. Meðan. Ský. Ský. Hefðbundin. Hefðbundin. Vista. Vista. Hringrás. Hringrás. Blindur. Blindur. Aðgerð. Aðgerð.
Fjársjóður. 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 Íta. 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 Milljónir. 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 Menning. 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 Strax. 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 Þjófur. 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 Verða. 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 Frelsi. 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 Bjarla. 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 Erlendis. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Íta. Íta. Milljónir. Milljónir. Menning. Menning. Strax. Strax. Þjófur. Þjófur. Verða. Verða. Frelsi. Frelsi. Bjarla. Bjarla. Erlendis. Erlendis. Draugur. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Máttur. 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 Endurvinna. Endurvinna. Endurvinna.
Endurvinna. Cross. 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 Aðskilja. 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 Rigning. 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 Sæti. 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 Óhreint. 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 Bátur. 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 Draugur. Draugur. Ein leið. Ein leið. Máttur. Máttur. Endurvinna. Endurvinna. Cross. Cross. Aðskilja. Aðskilja. Rigning. Rigning. Sæti. Sæti. Óhreint. Óhreint. Bátur. Bátur. Flytjanlegur. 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 Bjóða. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hæll. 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 Þungur. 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 Heiðarleiki. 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 Stíl. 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 Kostnaður. Kostnaður.
Kostnaður. Kostnaður. Sofandi. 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 Svipað. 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 Flytjanlegur. Flytjanlegur. Bjóða. Bjóða. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hæll. Hæll. Þungur. Þungur. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Stíl. Stíl. Kostnaður. Kostnaður. Sofandi. Sofandi. Svipað. Svipað. Setningu. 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 Sérstmiðin. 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 Vináttu. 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 Suðurhluta. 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 Þakka. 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 Diva. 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 Helsa. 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 Silfur. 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 Heil. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Setningu. Setningu. Sérstmiðin. Sérstmiðin. Vináttu.
Vináttu. Suðurhluta. Suðurhluta. Þakka. Þakka. Dýfa. Dýfa. Heilsa. Heilsa. Silfur. Silfur. Heil. Heil. Bankaðu á. Bankaðu á. Ríkisborgari. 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 Keðja. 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 Skófur. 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 Haf. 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 Fylla. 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 Borga. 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 Stormur. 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 Lest. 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 Metra. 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 Frjósum. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Keðja. Keðja. Skófur. Skófur. Haf. Haf. Fylla. Fylla. Borga. Borga. Stormur. Stormur. Lest. Lest. Metra. Metra. Frjósum. Frjósum.
Fjórðungur. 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 Skipun. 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 Hörmung. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Endurnotkun. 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 Öfund. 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 Pop. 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 Canary. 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 Skemmtun. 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 Ótrúlegt. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Skipun. Skipun. Hörmung. Hörmung. Nú þegar. Nú þegar. Endurnotkun. Endurnotkun. Öfund. Öfund. Pop. Pop. Kennari. Kennari. Skemmtun. Skemmtun. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Fáir. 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 Inni. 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 Verkfall. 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 Árstíð. Árstíð. Árstíð.
Ástíð. Brenna. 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 Svindla. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Útlendingur. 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 Ákveða. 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 Bekkjarfélagi. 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 Fáir. Fáir. Inni. Inni. Verkfall. Verkfall. Ástíð. Ástíð. Brenna. Brenna. Svindla. Svindla. Átta sig á. Átta sig á. Útlendingur. Útlendingur. Ákveða. Ákveða. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Samfélag. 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 Sal. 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 Síðan. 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 Verski. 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 Framkvæma. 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 Sjúklingur. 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 Þó. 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 Banka. Banka.
Banka. Banka. Vinnustaður. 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 Núverandi. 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 Samfélag. Samfélag. Sal. Sal. Síðan. Síðan. Verski. Verski. Framkvæma. Framkvæma. Sjúklingur. Sjúklingur. Þó. Þó. Banka. Banka. Vinnustaður. Vinnustaður. Núverandi. Núverandi. Tónlistarmaður. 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 Herra. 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 Byggir. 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 Demantur. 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 Veðurfar. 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 Turn. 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 Bókasafn. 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 Dómi. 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 Umslag. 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 Framleiða. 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 Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Herra. Herra. Byggir.
Byggir. Demantur. Demantur. Veðurfar. Veðurfar. Turn. Turn. Bókasafn. Bókasafn. Dómi. Dómi. Umslag. Umslag. Framleiða. Framleiða. Áhrif. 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 Tegund. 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 Skipstjóri. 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 Heiðarlegur. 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 Dýrst. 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 Hótel. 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 Leiðtogi. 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 Tilraun. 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 Píanóleikari. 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 Undra. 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 Áhrif. Áhrif. Tegund. Tegund. Skipstjóri. Skipstjóri. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Dýrst. Dýrst. Hótel. Hótel. Leiðtogi. Leiðtogi. Tilraun. Tilraun. Píanóleikari. Píanóleikari. Undra. Undra.
Hverfa. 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 Aska. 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 Þótt. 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 Gosið. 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 Þunglindi. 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 Baka. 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 Álfur. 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 Heiðursmaður. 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 Keira. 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 Alþjóðlegt. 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 Hverfa. Hverfa. Aska. Aska. Þótt. Þótt. Gosið. Gosið. Þunglindi. Þunglindi. Baka. Baka. Álfur. Álfur. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Keira. Keira. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt.